wonderful time at December time. The season very happy for in Christian life. Ta kudoma la December la ni ta betul ta kheur betul. Why we so happy in our Christian life? Ba mo ko le pa ba kripus le pa ba ta pui lo so skala ta la yang ini. And the Bible said that because of we know Jesus give us peace. Betulnya Yesus tu lo pa le kesai syukri hi pa ta kheur. Jesus said that peace I give to you, not like the world give. Kesai syukri si pa le ta hu ta pa ta ma ta kheur ata he le yuani de bi ta ra ha pu hi we ba. How do you know the peace of God? Betulnya ni la yua ata ma ta kheur ni ta hu ta ko ni nya ni la. Because we know Jesus is our life. Ba mo ko ni betulnya ni la kesai syukri ni bu kesah. Since man separate from God, disobey God. Mila berdokana saya akil ta ko ni. And man cannot touch the love of God. Wa kenyot ba ko pot doni yua ta ta ku te ba ko ba ta de ba ni. And man becomes sinner Wa ha ko po ke da wa da pa ta de ba. because it's holy. Yua mi pa so sui. That's why man cannot meet God. Le ta na ko ni wa ha ko po ti yua te ba. Many villages is a man try to seek God but cannot because of the man. Ba ha ko po te ba ka se ku ti la. Na ba ha ko po ta da ba ko ni ti yua te ba. Let them try to seek their own way. Awe te kwa ku wa da na ku ta ke da wa. I teach about the family life. Di da to ra hi bu ko ta mu te ku la. Many pastors throughout Thailand come and join with mine. Yada yi mata da yu ko ni ta ko sra da yu ko cha ta ko ati ke hebuti ya 2,000 family already. ya ma se ba hi bu ko ki ke to du li Many family after marry is different. Right? tu ko to ko adula pa ka me ku ni wa te lo sara Yeah, before marry or as boyfriend, girlfriend, when meet each other, always say ja and na. te ke lo pa ti da ba ni ba ti la ta ba ni ya na Ja and na, I miss you, I love you. Many always say that. te ke lo pa ba ta de ba ni ba ti ba ta to ni ba ta la la yi en na ti lo na ma ni ko mu na Yeah, a long time after marry, only 6 months, if not say ja and na, I love you, become I kill you. pa ta ku la mu ba ni ti la ta en na la ba yi ta cha na wa te ba ti da Oh, ja and na, after marry, ja and na to over. Oh, many will say, before marry, oh, speak love language. That's a formal pretending love. Wa po pa ni po musika ni te ke lo pa ta de ba ni wa te te en na wa ni pa ma ata la ma That's why after marry, the reality coming up. pa ta wa ni ta wa a mi myo la ke ta ta ni The one you live with you cannot accept. ma te ra wa tu de ni That's why man can change. The love man change. wa ko pa ta ni to ni sa ta le te la Love man depends on feeling and emotion. wa ha ko po ni o wa ta tu ba da ta tu ba o wa la It's only you let the Jesus live in your life. o te ra sa su ti ga la ama ko ta do ba The first Colossians chapter 3, verse 12 to 13, that's the first. te ka ni pa te Kristu 13 Yeah, 12 to 13. first Corinthians Yeah, the Colossians chapter 3. Now we're talking about the Colossians. We're talking about the real happiness in Christian te life. Kristu ta su de ta si ki te si ta ni wa te ba ka ta ya lo ki ma That's why the 12 to 13 said that if you have a Jesus in your life like that. na ta omuni yo me o no pu ra ta mo kala ga ni la Can you read it? The 12 to 13 said that therefore, as God chosen people, holy and dearly loved, clothe yourself with compassion, kindness, and holiness, and also this gentleness and patience. Bear with each other and forgive whatever offense you may have against one another. Forgive as the Lord forgive you. awadu te Kristu ta te siki te sita na siweda
ว่าคริสเตียน No, Colosseum. อ๋อกลอสเซ Colosseum, ça te peut te chiqui, te chito. No. มาตาดินเนี่ยดอกดีกว่าเลยอยู่คือชื่อออกว่าซอสกี้ดอกกว่าเลยแต่ออกที่จะพาสุนีผู้ชดตัวชดแต่ตักยอนแต่มาริตาแต่สอดแต่สู้แต่วิตาสู้ที่จะพาตะกี้วิตาสู้หรือที่ตาดอกว่าตากมามีอุดรลาหรือที่ตาตะกี้ดีคริปลาที่ตาสุนีมาซื้อไว้ที่เนี่ยอสุสิกอตะกี้ That's why we learn like God. God can change himself from God to man. นั่นแต่เนี่ยคนนี้ไปเอ็กซ์ไซส์สยามสอดแต่พอกับตัวตาที่ He come to this world to change our life, to make our life to become a perfect life. เอาไว้ให้เราเขาควรที่ตัวแค่ชอบตัวเล็กเป็นตาอมูที่ตัวเป็นตาอมูก็แค่ดอกว่าอันเลือกเอาไปจากกันที่เอาไว้ That we have a power to pass through because of God is our life. โอ้เราจะสุดากมอเขาเป็นโลกออกว่ามันก็เลยนิสัยนี้มีตาสมุนละ Because of Jesus is our life produce more like our life like Christ. เอาไว้ดูเขาเลิกเป็นตาอมูมีใส่ชุดคริสต์ตาอมูคือแต่ดอกอุราตาปะปลาโลตาตากมาที่ตัวเป็นแก่ถอดที่ตัวเป็นตาอมูก็เลยที่ตัวคริสต์เอาไว้ Yeah, we not live for our own power. เป็นตัวอมูแล้วเป็นนักศึกษาสุกมาเราไว้บ้า And because of the Bible said that very important for our life to let Jesus to conquer in our life more. จะสิตัวโลกปลามานะที่ตัวเป็นตาอมูก็คือการเป็นยาวันเดียวเพล็กใส่ยาปื้มตาอมูเลยกี่ Yes, the Bible always said that your power is come from God in your heart. ก็ใส่ชุดจะสิตัวโลกปลามาแต่สุดากมอแค่ละนี่ให้ได้เล็กใส่ยาหัวเรา That's why man cannot do anything with their own power. ว่าเขาก็มาแต่เต้นนอตมีแล้วนักศึกษาสุกมาเราไว้บ้า Yeah. Before I marry as well, I will have a girlfriend. This is my wife nowadays named Peter. เนี่ยก็กระดิ่งตาปัดเดราตามาเลยมั้งเนาะ I'm Peter, 68 years old now. You can call me Jotaro now. Because of the produce inside your heart, you're happy. เขาเลิกสาวเลิกสาทำสักสิ่งเลิกกูฟูก็ตานี่ชอบในตาพี่ละ Although we are Christian, although we are pastor, but we need let Jesus is our life every day. ไม่มีแบบคริสต์สิก็ไม่มีพวกเขาก็สิก็ว่าที่แรกเลยเดี๋ยวแบบแรกคริสต์เลิกกู The Christmas time, Jesus come to this world. He sacrificed for us. He died for us. And so he took our sin. He changed our life and become a new life. ก็ใส่ชุดลายดิซิมเบอร์มีว่าดาคริสต์แบบอะไรเอาก็ใส่ชุดให้ดูที่อาจารย์เลิกกูว่าที่ตัวเป็นตามุกก็ชอบไปแล้วเอาละ That's why our life live. Let others to see Christ in your life always. ในตอนนี้คนนี้ก็แบบแปลเป็นตามุกนี่ก็แบบเหตุอยู่กับพวกเราที่ตัวก็แล้วก็ที่เป็นตามุกแล้วพวกอะไรสิก็จะชอบไปแล้วกูว่านี่ Oh, that's very important for Putu as well. Although we are pastor, I always, or before married, I met my girlfriend like my pastor. You teach me, I say yes. After married, I say no. เอาไว้ดูเยอะขนาดที่มันเรายังไม่ตาพูดอะไรแต่ต่อกันนี้มีเตะแต่ต่อกันนี้มีที่เราเลิกนี่เราบุรีเตะก็เราโน่ Yeah, my girlfriend before my wife now, they call me each other before married. Hey, I always said I love you. Now after married, we call Kenny honey. เป็นคือเรื่องพ่อตาดีวันนี้แต่ว่าเราได้เราได้กันแน่จ้อเราเนาะ Oh, after married, no, the first month, Kenny after 6 months, not Kenny he called me. เอาไว้ดูพ่อตาวิกิราตาว่ากันแน่จ้อรู้หรือเปล่ากันเล็กๆถุยดีกว่า Oh, I'm a pastor, call me Tweet. กันแน่จ้อคนตาดีกันยังมากกว่ากันถุยกัน Sometimes our life not have Jesus in our life. แต่ว่าในข้อนี้ผมมีอะไรแค่ดาวพูดอะไรแค่นี้คริสต์เลิกกูท่องไม่ใช่หรอ Yeah, before married, my wife like my pastor. After married, my wife like a church member. I'm a pastor. I'm a teacher.
แต่คือเลยนี่ยมันนี่มันนี่มันนี่แกตาพุทราแกเลยยันนี่เอาวินเนี่ยว่าแกยังดูว่าได้เชลเนี่ยไม่สโลกีออกมา My wife said that, oh, not like before married. You always good, always yes. Now, no. And later, not call me Talapado, call me Twido. เอาไว้ดูเลยตัวพ่อจะบอกกันนี่ว่าน่ะแต่อย่าถ้าเอาไปลงเนาะแค่ก็แต่เดี๋ยวเลยคิดกันตัวว่าแกก็ได้แกได้ถุยเนาะ If you need a hemoglobin, then you have a tapu inside. มันไม่มีหิมก็เป็นนี่ตาพุตาปูละปูละ Jesus said that peace I give to you, not like the world give. The Christmas time, peace of Jesus, we have to prepare. The good thing for us is a peace of God. คริสต์มาสเฮสุนี่ว่าเขามีที่จะมาเกิดที่แต่กระตัวกระตาอมูแล้วมีเวทามีตาคือแล้วเขาคุย If Jesus is our life, they produce on 14 to 15, the second. The first, Jesus is our life. เจ้าตัวกระตัวนี้คือใส่ชุดครีมมีกระตาอมู If you have a real happiness life, you have Jesus is in our life always. เป็นเมียคนรักตุพิตายงานนี้คือมันรู้ชอบเรา And if Jesus is on your life, you produce love of God. เอาไว้ดูครีมมันรู้พูดตาแต่อุทานรู้พูดละ You have love like Jesus. เนี่ยอุทานครีตาแต่รู้พูดละ Second, can you read 13 to 15? 13 To 15, Colossaens. ก็เราเสีย Yeah, the second happened in 13 to 15. โอเคก็เราเสีย second 13 to 14 Yeah, to 15. okay ดอตัวเวทเตเลอบัตตาซิเลตาโลกมาอบูดอเลสิพิซิญาตบะบัตตาพุตรีบะอบูอีเอาไว้ได้มามุทอยิชูดอปลากวีซิตากมาแค่ละดอทรูกวีตาทอดากว่าดิบสิตาโซตามาลกเกวอัตเลกว่าซิเลอเกทอดิดาดอสุทอกวีเวดอปลาทอกวีอเลตุสิญาอลูลอ Amen. That's why if you have a Jesus in your life, you have real love like Jesus. นั่นมีโอดอครีโมเลนปุนีนกุราตาเอดดีต่อครีตาเอดสุลา The one Pharisee and Sadducee come and test Jesus. เนี่ยที่อันนี้ต่อกว่าพาริเซียซาดูแกที่ปานีให้ได้ครีนี้ This story happened in Matthew แต่ chapter เว้ 22, แต่ไว้เนี่ยก็ที่บาลแมทธิวสุดที่สิคินี่ verse 35 to 40. เจ้าสิยติเลลุซี And the Sadducee come and ask Jesus, Master, what the great commandment of the Ten Commandments? ซาดูแกแต่ครีมาใส่ชุครีตามาโลอัตโตกะเจนนี่แหละ Because of the Israel cannot follow the Ten Commandments, cannot follow the law. บางคนเนี่ยไปซื้อหลับก็จะผ่านนี้เดินดูกันเอาไว้ด่าสุดท้ายก็จะผ่าน Because they cannot do good by themselves. ว่าคนเนี่ยมาจะเอาไปแล้วเอาไว้ด่าไว้เดียว And then the first Sadducee try to test Jesus to show that how to know the Bible well. ภาษาดูแกที่จะผ่านนี้ให้ได้คริที่จะเราเอาไว้ที่เกิดที่ยันเอาอาดัมโซเชียลวันนี้ But Jesus said that all the Ten Commandments concise for two. First, love God most with all your heart, with all your soul, with all your love God most with all your heart, with all your soul, with all your heart again, with all your strength. Where? Anh bắt cái đó mà. Cái xa vô. ผมมีคนแล้วแต่มาบอกว่าสิ่งว่าจะบอกในบ้านแอบก่อนเลยบอกบ้านแอบมาเลยก็สุดตาเลยก็น้องเขาแค่ไหนก็สิ่งมาไม่แต่บ้านแอบได้ Yeah, and you will love your neighbor as yourself. ว่าแอบว่านี่ก็สิ่งก่อน Yeah. Without love God, you cannot love others. น้องแอบอยู่ไม่ติดที่นี่แอบไปเลย Cái xa vô. Cái xa vô. Cái xa vô. Ô tầm đưa, cái xa vô. Ô tầm đưa đủ mà là cái xa vô. And you will love your husband and you love your wife as yourself. ในบ้านแอบน้องว่าแอบมาที่นี่เราดูตาตัว When I give the message, I ask
when go back home. แล้วเด้อไปอยู่กันนี่ปฏิบัติเอ็กซ์ละแอร์กิจเลยที่มาดา At church sometimes, oh, love God so much, oh, exercise you are. That's why if you love God, the real love God, you produce love like Jesus. อันนี้มีเอ็กซ์อายุอันนี้มีโลกาลิตาคุยละดาวเวดาแอร์นาที่นี่นะ Okay. It's not loud enough. Okay, thank you. This is wonderful because of if you have Jesus is your life. เรื่องเรามันมีตาละเวลาครีมรู้กันปุ่นเนี่ย The second, you have love like Jesus. คิดไปตอนนี้ก็มาเอ็กซ์สักทีตัวก็ได้ก็มาเราเป็นตัวสักที And ตัว the นี้ First John chapter 4. Yeah. First John chapter 4. (16 to 20). And the Bible said, I read the English word now. The First John chapter 4 was 16 to 20, God is love. Whoever live in love, live in God, and God in him. In this way, love is made complete among us, so that we will have confidence all the day of judgment, because in this world we are like him. And the 18 they also said that there is no fear in love, but perfect love drives out fear, and the one who fears is not made perfect in love. เอาไว้ดูเรื่องอยู่หาสุดหรือสุดเสียเลยคิดสีนะแค่ดาววันเลยเราอ๋อเราเลยยิสุครีอยู่พวกพันนี่อยู่โอเวสเวลคูเราเอาไว้ดาวเอาไว้เลยอยู่กูเราเราปฏิญญาลีเราเป็นนักว่าอยู่อัตตาเอตาคุยเราโอเวสเราปุลีอยู่มีตาเอตาคุยเราวันเลยเอาโอเวสเวลตาเอตาคุยเอาปุลีมีเอาโอเวสเวลอยู่กูเราอยู่โอเวลเอากูเราเลือกตาอีเอาโคตาเอตาคุยเลือกทบไปทอดว่าดิโซบุกอุดอกตาคุยจะเลือกมุสิญอันนี้เราอะไรดีเอาไว้ดาโอตัวนี้โอเวเลือกเอาโอดอกคุเคลีอีหลอตาปลีตาคุยตัวโอบาเลือกตาเอตาคุยเอาปูบาไม่มีตาเอตาคุยอันเลือกเอาปูนี้เขาทบไปตาปลีตาคุยเราเอาไว้ดีตาปลีตาคุยนี้อุดอกตาคุยตาวัวดอกว่าเลือกเอาปลีตานี้เลือกขาดเลือกทบไปทอดเลือกตาเอเอาปูหลอ And 7 and 8, read 8. 7 Yeah, verse 7 and 8. 4 7 and 8 Yeah. okay First John chapter 4, the same chapter, 7 and 8. ว่าเลิกแต่เอาเสียมองไปลูกวิลูกตาตีเอาไว้ดีแต่ตาคุยให้เลยอยู่ดอกเยี่ยมว่าเลิกเวทีละนี้อุแต่เลยอยู่ดอกสิญญาอยู่หรอว่าเลิกบานี้จะสิญญาบาอยู่ป่ะเอาไว้ดีอยู่มีเวแต่ตาคุยหรอ Amen. Amen. Ở cái sa yo tại and lo la, mẹ. Ở cái sa yo at pado. That's why how do you know God is love? Because of God changed Himself, come to this world and die for us. ปฏิญญาเลยอยู่แต่เตี้ยดีแหละปฏิญญาเตี้ยครบเลยใส่ว่าว่าคนใดให้ตุเตี้ยแต่เลิกบัว We so have confidence because our Jesus Christ still alive. โอ้ดอตาอัลลอฮ์ที่เราแชร์หรอบางคนนี้ครีนี้ที่ผู้แปลตาตัวมุลา How do we know? Because of Jesus risen from the dead. We not celebrate for the one who died. We celebrate for the one who lived. Only our Jesus Christ still alive. ปฏิญญาเตี้ยดีแหละเซสุคริสต์ละบัวเราแบบสิชุดาเกปฏิมาลากระปอบาละอธิบาปมาลากระปอบาละมุลา Have someone celebrate the birthday or not? Everyone have birthday, right? Right? Also Puturu have birthday. When Puturu die, you celebrate my birthday or not? เอาไว้ที่พุทธรูปที่นี่ซื้อมากระไรเกตันนี่ก็รับเบอร์เดียว Puturu die, happy birthday to you, no birthday. Right? But Jesus is not die. We celebrate birthday Jesus every year. Amen. Yeah. เราก็พูด
me tine ko te ma la ka pa o pla mini le ba sa su ki te ti ba ko da ko ma la ka pa o ka o pla mini ko la de la. That's why we thank God so much. We celebrate Jesus' birthday every year. Le tanya ko ne possible sa do ma da ba ma la ka pa ta o ka se ki a mini ko. We so happy because we know that our God is still alive, living us. Pata ku do ma ba mo ko le pa ti nya sa yo I mu thobola. Many also celebrate the birthday without meaning, right? In the club, in the nightclub. They also celebrate the birthday all joy to the world with the drinking alcohol. Don't know. No, but we know the meaning of the Christmas. Awe de ta ma la ko pa ta o ka se ki a mini o le kle a bo la ma te no su ki ta nya do o mu ti ta le o mu ka le ti ti si ko la ma na ba sa na ke ni create a ni te mi di ba. That's why we happy because we know that our Jesus Christ, our God, did not die. Ba te nya la sa su kri mi ka sa awe la ni te ti ba. Tell each other, say that our God did not die. Te lo so ko ba ta ma na ka sa yo te ti ba. Look at each other, not look at me. Look at each other. Aku kasih yo tadi riba. Ko la de kri sa ki te ti ba. Well, our Jesus not die. Te lo ta kri te ti ba. Aku tu pergi we have confidence because of what Jesus Christ not die. That's why so happy. God keep the promise always. See, we separate from God. God already prepared the way to get salvation from sin to us all. That's why we have salvation from sin, from Jesus Christ died on cross for us. That's why if you have love from God, your life so happy. In the church, you have Jesus in your life. You produce more love for each other. That's why you come to the church. You produce more love for each other, right? When you have love like Jesus, if you love something, you will be very excited to meet the one you love. I saw one young man. He said, I asked him, every time you come to the church, he sleep for me. I don't know why he sleep always. I asked him because Saturday night we watching the soccer. Everyone sleep. He not sleep. Because he would like to watching the soccer. He love. And then I asked him, why you sleep every time you come to the church? Why you sleep? He told me, I'm not sleep, but I pray for you. Oh, you took the part for me. Why? In your house, you're watching the soccer, you no need to take a part. You're already excited. Come to the church. You love God? Yeah, you are. You love God? Yeah. Are you excited Yeah. to worship God? Yeah. Then many come to the church. Excited is mean produce more happiness in your life. You come to worship God. You excited. I come to the church. You come to the church, the
你个妹啊，you come to the church you're happy because we know Jesus. 你个妹，你啊。Look at each other. Oh, we are happy to see you. Again, 过了 happy 大 to 概 see 一 you. 点嘛呢，这个去了他去出门了。 Happy to see you. And oh yeah, you said that. You said each other. You said each other. Said that. Oh, happy to see you and smiling. 一点了都过，个点嘛呢，基本上他去出门了，你个妹嘛。第一个 Happy to see you. Some is that a husband and wife has problem. I give the lesson one shot. I said that husband and wife. And look at them. Oh, you said for each other, happy to see you and smile when they have problem before come to the church. And when I said that, tell each other, happy to see you, they look at each other. 他少不得出门了，我在爱了他，一了他在喜，一了他在喜来，爱了八月了他是的，我了，我们带了他嘛，happy to see you 嘛呢，那个了，他那里了他那里了。 You come to the church because you have Jesus in your life and you produce more love. Every day at home, you also have love from God. Amen. 你看那时候你看不到在爱他不认不不在那里还改了嘛呢。Pตัดเสื้อเนี่ย thank you so much. And the last. 基本上都嘛呢。 The last happened in 16 to 17. The Colossians, yeah, chapter 3, 16 to 17. Yeah. The Bible was said that you produce happiness forever. Yeah. 16 to 17. Let the word of Christ you in reaching as sing psalm and also hymn and spiritual song with gratitude in your heart to God. มอครีอักเลือกชาอุสวรรค์ที่บูทุดอเลิกจากปฏิกูบาแค่ละบูดอโซโลหลุดที่ตาดอชาทอหลุดที่ขี้เลือทัชกับตัวดอตาตาวูดออุตาบาคาดอตาตาเนี่ยดอตาวุทอยว่าอุดอตาดุตาโพเลิกที่ตาที่บุรีที่เยสิมาตานีเลิกจากตัวมิลีตามามิลีมาตาแค่ละเลิกใส่มีสิดอสิทอบจะไปว่าเลิกเอาไว้ดาโคตกิ And so many have produced love from God. It's many will show the Christ in others to see Christ in their life. อาเรดูเดี๋ยวนะเพราะว่าโอดาตาสุขีตาคือสุขีตายาที่ตัวก็อาเราก็ชีพว่าว่าจะสุขีตาคือที่ตัวของเราถ้าได้ยอมเราก็พอว่า When you're happy, you always sing a song, right? มีตาพี่เนี่ยตาอุจาระ I saw many, Pete and many is at the kitchen when they're like cooking, they sing a song. ชีพว่านั่นเนี่ยตาอุจาระมันเข้าตาอุจาระมันเข้าแล้ว When you drive your car, you're also happy. เนี่ยตาอุจาระ I can see no one when you drive your car. เนี่ยชีพว่าเราการหอนั่นเองว่า And you show the real happiness in our Christian life. เนี่ยมีคือเชื่อตาสุขีตายาสุขก็จะเนี่ยนึกว่าจะเป็นลูกบุญ Oh, that's wonderful when you drive the car. If you have love from God, you produce more happiness. You always every day you like a praise to God. มานั่นมีครีมโอแล้วเนี่ยกูเนี่ยทำเนี่ยตาพี่ล้อเนี่ยนอกการที่นี่สิกันเนี่ยตาพี่ล้อ It's not easy to angry. แต่เนี่ยตาคริตาเอเมโอแล้วเนี่ยกูเนี่ยเนี่ยก็สุดตาวันเนี่ยก็ตาตัวเดียวแบบ You will produce the happiness in Christian life for others. บางคนเนี่ยอยู่แต่เนี่ยตัวเดินหน้าที่ตัวดูแลแต่ตัวทำบอล You นี่ can see many Christians when drive the car. You know, when you saw other car drive so not good enough, you always complain. Oh my goodness, why that? I also as well, I
mouth also not a good example. แต่ว่าข้อนี้ประเภทที่กว่าหนอกกันมาเป็นอินนี่มันเนาะก็แปลว่านี้เรื่องภาษาบุญคริสต์ว่าบุญ One day I give the message at church. The greatest is love. แต่ไม่ใช่จะได้ระดับคริสต์ว่าแต่ Oh, many church members, Baba, today you give the message very good. The greatest is love. And then I went after finish the church. My 2 church members will follow me back home. เอาไว้ดูว่าปัจจัยด้วยมาเราเวลาขี้ตับพวกขี้กันที่ปล่อยขี้ได้ขี้ Then I drive the car. แล้ว No. แพ้เนี่ยจะดอกกัน Yeah, and the one motorbike. มันจะใส่กับหน่อ Always come to hit my car. ก็ให้แต่การจะเจริญ But he not hit my car yet. I condemn them to die. Go to die. มันจะใส่กับตาใบยาวเนี่ยจะกี่เนาะแล้วเอาไปขี้กี่ปล่อยขี้เราแพ้เนี่ยข้าเนี่ยการเนี่ยมันจะใส่กันนี่วิววันกับบ้าจะเจ็บเราเนาะเรากระจายเนี่ยจะแบบเมื่อที่กี่เดือน I forgot. My 2 church members sit on the back. ถ้าเป็นแบบว่าตาพวกขี้ฉันนี่หลอกขี้เนี่ย And I look at the mirror to the back. My 2 church members. เรื่องตลาดขี้เนี่ยตาชี้กระดาษเกลือตาพวกขี้เอาเนาะ Oh, good to look. Give the message very good. จะดูที่จะได้ทำจังนะ But on the way inside the car, ที่เราเลิกขี้เลิกก็เนี่ยชีวิตก็หาท่าเราเนี่ยพูดถึงเองเนี่ยมันเนาะ and later, good to have to turn the dark aside. เราพูดถึงชาติตาละ 你坐落得個細個大姑大哥大姑大哥呢個妹個細個啊，坐落得個細個個惡吧，大姑大哥個惡吧，no need to translate and speak Korean. 咩啊？哦，就坐落得個細個個惡吧，哦，原來有 pastor keep the message very good, but when the time comes, I not like my pitch. Yeah, my 2 church members, I have to follow that aside your that time. ที่เราจะพูดเราเนี่ยแต่ก็เนี่ยแต่เดี๋ยวเราเนี่ยแต่ก็คือมาไว้จะไม่ชาติที่เรามา Oh, then I have to change my life. ที่บ้านชาติที่เราไม่ใช่กันแล้ว That day, many can see Christ in your life. Because of Jesus is our life. มีเลิกเสียชีวิตมีตาอมุกแต่ตาเราพออ่าน When Jesus is our life, we have love like Jesus. กูไปกูไปอุดรธานี Mia, and go back home เกี่ยวกับที่เนี่ย to see your wife and husband. ที่เราจะมาหนูว่า Ba ở trẻ nào? เจ้าหนูว่าเนี่ยป้าว่าเย็นนะ Ma ở trẻ nào? เจ้าหนูมาเนี่ยเย็นนะ Ba ở Omelia. ป้าเอาไม่วิลา Mẹ. Ba ở Omelia. Wow. That's why if you have love like Jesus, you die love language. Mẹ. You love God? เอ็กซ์อยู่อ่ะ Do you love God? เอ็กซ์อยู่อ่ะ You love God not only at church. เอ็กซ์อยู่เนี่ยที่มีแท้ตาปัดท่าเข้าหมดเนาะ And the children will learn from you. วิดาเนี่ยพูดว่ากับชีเราก็มาดูนะ If you say love language is God language. เอาไว้ดูตาเอ็มเราตาเอ็มไว้ในเมตาพูดถึงข้าเรา God language like a worship God. อยู่เอาไว้ในมีไว้ได้อยู่ตาพูดถึงข้า Your language like a sing psalm, sing hymn, sing spiritual อยู่ song. พูดเนี่ยมีตาเชื่อเอ็ดาชอบเราตาทำนี่ใส่ยาพูด Yeah. Can you smile today? Look at me. If you cannot smile, easy. Just raise your mouth. เอาไว้ดูในนี้ไม่ต้องมาวันนี้กว่าตาได้มาเปลี่ยนนะ When God sent me to Melacam, แพ็กซ์ยังมีแล้วแม่ละแค่นี้ I'm so happy มีตาขึ้นมา because everyone speak with me with smiling face. ว่ากู้กันเนี่ยก็ตัวอะไรอย่างนี่ก็มุ่งละ You see, our Papanyo language very nice. ชีวภาพอะไรไม่มุ่งละ It's a put through, go like, yeah, survive. If you not smile, you cannot speak. Go like, yeah. Ở chỗ thế à? Mẹ. Yeah, that's why not like Talu. Talu smile cannot speak. Ni hao ma. If you smile cannot speak. Ni hao ma. You know, Pakanyo, okay,
No, what you there? Always smile, yeah. ဝါပကညာနေပုဂ္ဂိုလ်မှာအဆူကရနေပနီးထပြလေးမှာတော့မြေတူတို့ကနေကျောင်းဟောင်းနေပေကပုန်နီးချင်းလို့ပြောတာ That's why our current is wonderful from God. အဝဲဒီဘပကညာကိုမြေတလာလာလက်ဆက်ရအောင်လား You have to smile, right? ပနီး Yeah. That's the way, no. Now, what you there? Yeah, you have to smile. You see? 你好嘛？你好。 မြေတူတို့ကနီးဟောင်းကိုပုတ်အားတာပါလား 把这腰呢，你个鬼！ မြေပကညာနေကိုမြေတော့ကပုတ်အားတာ 哦，我出给啊，美，我出给啊。That's why I'm very impressed about Karen. God sent me inside Malacan. I'm so happy. ဆရာဆရာလည်းမလာကန်နေတာခုလိုမလား That's why our Paganyo God bless us all. လက်တနေကိုပုတ်ကညာခွေနေရဆုပြီးပေါ်လာဆော Yeah, so again now. ရဆုနေ The real happiness is our Christian life. We need Jesus in our life. ဘလို့ဆိုင်ရှုခရစ်တာမှုကိုနေတော့ကမိပေါ်လာတာ cho lo ta ka sa yo me cho lo ta ka sa yo cho lo ta ka sa yo ta pu ta bo ni ka lui ta cứ ni mu cho lo ta ka sa yo ta o ba ta pu ta bo ta o ba me ni ka lui ta o ba ho That's why if you have Jesus in your life, you produce the happiness always. ခရီးမောရနကိုနေနေတာပိချဘောလမနာ Cholo taka sayo. Speak each other. Cholo taka sayo. တက်ပြတဲ့တော့တာရတဲ့ကနေဆောလာတာလည်းဆက်ရောက်ဖလာ Cholo taka sayo. Tapu tapu Tamu tapu Yeah. Ni ka bui. What the ni ka bui Ni ka bui Ni What the ni Today, the real happiness in our Christian life. ဒီနေ့ညနေနော်မိဝဲတာပနီအားနေဝဲတာပါလာတော့တာတာပွီအတုကတလေပတ်ပြတ်တာမှုလား Because Jesus suffered his life for us all. ဘာမှကလည်းဆက်ရှုခရီးတူတနာတာဘာလို့ကိုဘူးပဲလေ It needs us to have a real happiness. ပနီအားနေခမရနေဘယ်လိုနေပါတာသူပိတိုင်ရအတုကတအ We are not like other outside non-Christian. ဘယ်လိုကရီတော့ပါလာတဲ့ပတ်ပြတ်ပါလား That happiness is just temporary. အဝဲတိပါတာတာခရီးမရတာတဆုတလို့လား But our Christian happiness life is a permanent peace of God life. ဝဲပတ်ပြတ်ပါနေပါတာတိတာခရီးမရဆိုခလခရီးအပေါ်နေ Yeah, so again now. Bye bye.